буоллаан эмиэ бу Петр Кылыыпа диэн, Петр Сергеевич Кылыыпа диэн бу сэрии саҕана 15, 14-15-тээх оҕо эбит эбит. Бу убайа буоллаҕына музыкальнай сводка үлэлиир буолан ону кытта тэҥҥэ бу кини тугунан сылдьыбыт эбит. Музыкант быһыытынан. Аа, музыкант быһыытынан сылдьыбыт эбит. Бу оҕо буоллаҕына улахан дьоннортон хаалсыбакка сэрии кэмигэр сэрии буолбут түүнүттэн ылата командирдары кытары тэҥҥэ сэриилэһэн даже били ыстыыгынан киирэр атаакаларга кытта кыттыһан сылдьыбыт оҕо буолар эбит. Онтон кинилэр командирдара буоллаҕына аһына эт аһыналлар диэн буолуллар. Били харыстаарылар туохха инник атаакаларга аһынсыннарга буолбуттар эбит. Просто били разведчик курдук илдьибит эбит. Уонна ынырык сыаналаан немецтэр тугукка истэллэрин да били аҕалан тыллааччы буола сылдьыбыт эбит. Уонна подвалга били ыарыһа араанньы буолбут солдаттарын, оҕолору, дьахталлары көрөөһүҥҥэ күүс-көмө ынырык буолбут көмөлөспүт аҕай эбит. Ону кини бу ол ыһытааччы дьоннор аҥардас утатан уулара суох буолан дэлби өлөллөр эбит. Онно били күүс-көмө буол да уу булан аҕалар кыып-кыраннар сири хаһан. Отон били ити өрүс ааҕар диэтим бат ити өрүс ону да инем фотокуругаттааҕа эбит эти билиэс килиэптэһэ оны хаамай бастакы буомбалааһыҥҥа фотокуругаттан уоххаммыттар ол инди килиэппэс олохтоохторо аҕалтас били утатаннар аччыктааннар оҕо дьахтар бөҕө иэдэйбиттэр эбит Ол оннук гыммыттарын иһин оҕолор дьахталлары туохха билиэни бэттэлээн иһин кэбиһэллэр эбит киирбэтин иһин. Онтон манна Щербатых барыта бу кинигэни оһорулла сылдьар Петр Кылыпа хайдах солдаттарга күүс-көмө буолбутун даже туох булбут этэ. Байыаннай хэппэҕ булбут этэ ол оннук сылдьаара. Уонна өрүскэ киирэн эмиэ уу эмиэ баһар эбит сэрэхтээх баҕайытык. Ол сылдьыбытын туһунан ити кинигэни булан ааҕыаххытын сөп. Онтон уолбут буоллаҕына билиэҥҥэ түбэһэр все-таки. Ол били билиэннэйдэри илдьэ баран колоннанан хааман истэхтэринэ туох били немецтэр туохтаах сылдьаллар оператор киинэ устар курдук илдьэ сылдьаллар. Кинохроникаҕа устаран идэлээхтэр этэлибат да дии. Ол онно уста сылдьалларын көрбүт даҕаны тиийэн камера тиийэ сутуругун көрдөрбүт. Э о дьа хатанал. Ол онно үттэ абаккаран ол туохтан ньиэмэстэр дырды кырбаан кээспиттэр, өлөр өлбөт икки ардытыаһыттаҕына бу биир туохтара диэх хоһуйбут илдьэ бараннар эмтээбиттэр. Онтон бу лааҕырга сылдьааран бу манна оҕолор итэһин бааллар эбит. Гынан баран астыылахтара хаама сытыылара бу Петя кылыыпа буолар эбит. Ол онно Коля Новиков диэн табаарыс табаарыһым көстөн, өссө үс оҕону көстөн туох хайаабыттар эбит. Куотар туһунан толкуйдаммыттар. Ол куотаары оҥостоо сылдьыбыттар, онтон эмискэ лааҕыттан хопполон хаалбыттар. Эрэйдээхтэри өлөртөөбүттэр быһылаах диэбиттэригэр Оказывается, куоппуттар эбит уонна бириэстэригэр төннүбүттэр. Ол курдук сэриитин түмүктээбит, этэҥҥэ тыыннаах. Ата сэрии кэнниттэн буоллаҕына, холуобунай дьыалаҕа тэриллэн кыттыһан буруйданар. Ол буруйдаммытын туга Сүүрбэ сылга Магадаҥҥа хаайыыга барар. Семенов буокун эмиэ өр баҕайы көрдөөн-көрдөөн аадырыһын булан ол Магадаҥҥа сурук ыытан да үчүгэй баатык ахтыы бөҕө суруйан ыыппыт эбит Семеновка. Онтон хайдах этэй? Аатара аһарар да ол Семенов көмөлөһөр туһуох. Бу кинини өстөөх диэн ааттаабатахтар өстөөх буолбат. Бу көннөрү сэрии кэнниттэн кул бэйэтэ холуобунай дьыала тэриллэн барбыт хаайыыга. Ол кэнниттэн эмиэ де бу алдьархай күрүөй оҕону маннык гыммыккыт бу 25 сыл диэн наһаа уһун диэн Смирнов эмиэ де хайа көмөлөһөр бу уолга. Уонна алта сыл буолбутун кэнниттэн босхолонор Магадаантан. Магадан диэн эмиэ дойдубут ол онтон массыына. Бастынаһы сылдьыбат буолан хаалбытын чугас дэриэбинэтигэр хатыы барбыт. Тоҥор тоҥмот ыккардына. Вот ол хатыы баран баран дойдутугар кэлэр. Ийэтэ им баар эбит. Онтон били туох партия чилиэниттэн хотон кээстэхтэрэ. Ол тугатыгар иэн бастынаһыы гыналлар. Партия чилиэнэ. Бириэскэ дьыбытын иһин. Бу оҕо туһунан эмиэ биир герой оҕо курдук. Эми баатын нече баат уһулла хайдах тугуммута ол аҥардас разведкаҕа сылдьарын туһунан ийэм баатын нече баат уһулла сылдьарын туһунан. Онтон үһүс геройум майор Гаврилов диэн киһи буоллаҕына 1997 сыллаахха Кэбискэ үһүс геройун аатын иҥэрэллэр. Гавриловы көрдүү сылдьарын дьоннортон ыйыталастахтарына Гаврилов бүтэһик гранататынан бэйэтигэр тиийинэн өлбүт диэн кэпсииллэр эбит. Онтон өлбүт киһи дьириттэр эбит. Геройдуу өлбүт диэннэр хайыһы туттахтарына бу Смирнов эмиэ били ахтыы хомуйар бириэмэтэ быраастары көрсөрүгэр быраастар биһи ол майор Гавриловы эмтээбиппит диэн эппиттэр эбит. Оля бу киһи тыыннаах эбит диэн ол аата ханнара баар буолуохтаах диэн дьэ көрдүүр. Көрдөөн булар, аадырыһын булар, суруйсан баран бу Петр Михайловичка тиийэр Смирнов уонна дьэ ахтыытын ылар. Дьэ эмиэ бу эмиэ алдьархайдаах киһи маны бу киһини буоллаҕына ньиэмэстэр аҥардастыы тыынаахтыы ылар туһунан бирикээс уураахтаах буолбуттар бу хатылык буолбут киһини диэн дьэ хас да күнү быһа туохха сытан иһин Подвалларга сытан подвалларга сытан бэйэтэ маннык туох хаста хаста били бу туора ойуур баар эбит ол ойууру туораатымнаан мин били партыһааннарга тиийэбин диэн толкуйдаах сылдьар эбит куотар куотар санааттан уже туга барыта бүтэн Һэриитин һэбэҥин бүттэҕэ дии. Икки буолан сылдьыбыттар эбит ол биир уолун аатын Ээ онтон үттэ аччыктаан иһин хайаан иһин таһыгар ыһыктаҕына конюшня баар эбит. Ол онно били ат сиир эбиэһи сиикэйдии сиир эбит. Дэлби утатан аны кирпииччэни эмэр эбит санаатыгар уу бээкэлэр курдук үһү. Дьэ оннук кырдьааран ол немецтэр иһиммит бу киһи итинни хатарын билэллэр, билэн бараннар да атаакалыыллар. Ол атаакалыы сырыттаҕына хас да киһини өлөрөр. Икки, икки гранаталаах үһү уонна бистэлиэттээх эрэ үһү. Онон туотун бүтэһигин ол быраҕаттыыр, өлөттүүр. Хас икки күн үс күн буоламаан биирдэ ылаллар эбит ол ботуруону хэбиһэр барда бүппүтүн кэнниттэн. Дьэ онтон Бу ньиэмэстэр ол маннык генераллары, туохтары, майордары туспалаах киһинилэр эбит. Ол, ол онно туох эрэ били алдьархай бухатыыр герой киһитин курдук кэлэннэр хубу-хубу немец солдаттар кэлэн тириһэн кииллэр эбит бу ааттаах киһитэ диэннэр. Байлаах сэриилэһэн киһи бөҕөнү уоччоҕотоон өлөртөөбүт диэн диктиргээн ыытахтар. Вот. Ол бу геройдуу охсуһуутун туһунан эмиэ кини чөрбаатык сурулла сылдьар. Ону булан интэриэһиргээн ааҕыаххытын сөп. Уонна өссө чүөчэлэр да эмиэ геройдуу быһыылар эмиэ баар, ону эмиэ ааҕыаххытын сөп.